Sa headlines kan mga baratat, punong barangay kan Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga, inalerto ang mga magurang na nagsusundo nin aki sa Julian B. Militon Elementary School. Barangay People's Day kang LG Magaraw, Camarines Sur nagdaranin tabang sa mga residentes kan Barangay Bell. Jobs Fair pinagkondusir ngunyan daw sa Biscas na nagsisilibrar kang sa edang ikasampulong Charter Anniversary. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Nagpaluwas na nin official statement ang National Irrigation Administration Employees Association of the Philippines para linawon ang pagkakasabit kang sa inang organisasyon sa reklamong pinagsaangat kontra kiniya Administrator Benny Antiporda na sinuspender nin 6 na bulan. Sa opisyal na statement, tinawan doon ang solidong suporta sa liderato ni Antiporda. Kung igwaman subot nagsaangat ning reklamo na opisyal o miyembro kan asosasyon, ini pinagibo sa personal nindang lakdang. Si Ed Yu, iyo ang National President kang NIA Employees Association of the Philippines. Si Antiporda ang bisita man kan suudma kang siyudad ning Naga sa pagribay nin Regional Manager kang NIA Bicol. Sa iba pang bareta, sa paagi kang sa iyang social media account, nagpatanid si punong Barangay Jewelyn Regmalos kan Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ning Naga sa gabos na magurang na maging alerto sa pagsundo kang sa indang mga kaakian sa Julian B. Militon Elementary School. Ini matapos na may magpulbar subuot na magsundo sa sarong estudyante na bako man kaining partidaryo. Nakatalaan man na magkaigwanin pag-uurulay ang barangay, mga magurang asit eskwelahan para resolbaran ang nasabing issue. Padago sa mga bareta, pila ang mga residentes kan Barangay Bell, Magaraw, Camarines Sur sa ginibong People's Day sa saindang barangay kung sain libre ang bulong asin check-up. Aram ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Libreng konsulta sa mga maihelang, libreng vitamins sa libreng gupit. Pira lang yan sa pinagtataong serbisyo kang lokal na gobyerno kan Magaraw, Camarines Sur sa pamamayo ni Mayor Yep Senior sa saydang ginigibong barangay visitation o inapod ditang Barangay People's Day. Ngunyan daw ang mga residentes kang Barangay Bell, Magaraw, Camarines Sur ang pinigbisita ni Alcalde Senior kaibahan ng mga opisyal kang sangguniang bayan asin mga department heads. Susog kay Alcalde Senior sa paagi kang People's Day sa indang pinagpaparani ang serbisyo kang gobyerno sa mga residentes. Si gusto subot na makauli siya para maghagad tabang, pwede man siyang dulukon. Ini po, sige-sige lang kami kaniyo, puon panikan sa kuyang inot na termino, talagang binababa ko si mga programa kang lokal na gobyerno, kaiba ang mga opisina, mga barangay officials, ang guniang bayan, para direkta pong kaulayon ang mga tao, ang mga barangay official, si mga serbisyong minamaot ninda o kaipuhan ninda sa lokal na gobyerno, yaon na po igdi sa samuyang inaapod na Barangay People's Day. O, si may mga tuyo sa kuya po, pwede na ninda kung kaulayon digdiyo, kaiba pa ang mga opisyales kan banwaan na iba. Si Nanay Diana Luna kan Barangay Bell, Magaraw, Camarines Sur bitbit ang saying aki para hagadan ng vitamins sa sinbulong sa kalintura. Sa arog subot ng tika po sa budget na kulang tabang ang aktibidad kan lokal na gobyerno kan Magaraw, Camarines Sur. Iyo po, sa kadaklan po kaya, syempre po, sa financial, syempre, dako lang tabang ng libre. Yung ano po agad po, tsaka, syempre, sa kalintura, tabisan po, sa center po kaya, minsan out of stock. Kaya, dako lang tabang po talaga yun. Maging si punong barangay Mariano Almasar kang Barangay Bell ang may tago ang kaugmahan sa serbisyong dinara ni Alcalde Yep Senior sa saindang barangay. Tapos na line agencies na yaon sa satuyang munisipyo nagbabaadig di para magtaonin libreng serbisyo. Dakulang tabang sa presidente sa mga dakulaon pong maray na tabang pagigdi kang ini yung LGU Magaraw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, nakakapakusog buot na nare-reconnoisseur ang trabaho sa gobyerno
Arog kay ni ang reaksyon ni Mayor Yep Senior kan Banwaanin Magaraw Camarines Sur matapos na bistohon kang NDRRMC ang mga programa kan MGRRMO kang sa inang Banwaan asintawan kan Gawad Kalasag Seal Award. Sa Camarines Sur, kabali ang Banwaanin Magaraw sa natawan kan nasabing award, kaibahan ang Banwaan kan Nabwa, Pasakaw, Iriga as PDRRMO kan Camarines Sur. Nakakabus man po ning moral, nakakapakusog ning buot, dakulang onraman sa mga empleyado, sa mga trabador sa lokal na gobyerno na nare-recognize sa imong effort. Sa pagbabalik kang news break, 41 street level individual asin sarong high value individual arestado kan PNP sa duwang aldaw na anti-drug operation. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos sa mga bareta, pagiging functional kan lupong tagapamayapa kan Barangay Monserrat Magaraw Camarines Sur ang rason para ini maging national awardee. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Naugmaan Barangay Council ka na Monserrat Magaraw Camarines Sur matapos na makabali ini sa 2022 Lupong Tagapamayapa Incentives Award. Sigon kay Kapitan Lorely Brabante kan Monserrat, halunan sindang awardee sa probinsya asin regional level. Alagad primero man ining makabali sinda sa national awardee kan Lupong Tagapamayapa. 2 years na po kami provincial awardee and then regional awardee. This time, yan. First time niyo po makalabo sa national. And hopefully, baka next year sana makabalik pa kami
para kasi sabi ko 3 years na po, ilang beses na is volunteer. Dagdag pa kan opisyal nan pagiging functional kan miyembros kan lupon ang naging rason tanganing makuha ang nasambitan ng pagbisto. Ang number 1 po is ang samuyang lupong tagapamayapa is functional. Kumbaga po, aktibo ang mga members. Kailangan, takol mo kami mga programa na i-implement. Iyan si related man sa katarungan pang barangay sa mga barangay. Kaya siguro po saruian sa mga barometro punta na kami naging awarding. Ang awarding ceremony gigibuhon sa maabot na Nobyembre 28 kan presenteng taon, alauna nin hapon na sa Manila Hotel. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-iisipan ni Mayor Yep Senior kan banwaanin Magaraw Camarines Sur na tipunon ang mga opisyal kan barangay urog na ang grupo kan lupon tagapamayapa para maihiras kan barangay Monserrat ang sa indang best practices na naging dalan para magkaigwan sinda ni National Award. Siguro ang barangay Monserrat, si Lupon Ninda, magkaigwamang kitang pagtitiripon igdi sa gabos ng mga Lupon members ka mga intirong 15 barangay and i-share man ninda kung ano si saindang o practice para ma-recognize man po si saindang maihiras man sa ibang barangay kung ano si saindang mga ginigibo or ginibo para makuayan dakulang onraman na National Award. Sa satuyang police report, 41 na street-level individual asin sarong high-value individual ang naaresto sa duwang aldaw na simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa bilog na Bicol Region. Nakatipon ang PNP ng 73.579 grams nin shabu asin 1.662 grams nin dahon nin marijuana na nagkakantidad ng 392,204 pesos. Susog sa PNP, patunay sa naini na daisinda nakpapabaya sa kampanya kontra illegal na droga asin padagos na mamantiner ang matuninong na rehiyon. Sa iba pang pareta, naka-alerto naman ngunyan ang Barangay Council kan Barangay Pakulusyonad ning Naga matapos na makaabot sa sainda ang impormasyon mapadapit sa lalaking sigian panghapihap ning masela na parte kan lawas ning sarong babae sa Barangay Liboton, Syudad ning Naga. Huli ka ini, todo bantay ngunyan ang mga barangay tanod sa luwas kan mga eskwelahan. Yan sir, alina, may nangyari na kayang kanto sa Muya. Nangyayari yan Banggi, naka-Cruz helmet, mga dayo, bako man mga taga-didi, dayo talaga. Ano ito sir, nadako pa nindo? Ano? Garo na lang na nirlamag na nakadulag. Saro lang sir ang ano kaya? Oo, saro lang ang suspect. Sa iba pang bareta, sarong jobs fair ang ginibungon niya na aldaw sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology bilang parte kan mga aktibidad sa saindang ikasampulong charter anniversary. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pagsilibran kang Bicol State College of Applied Sciences and Technology kang sedang ikasampulong charter anniversary asin sulamenteng State College sa Syudad kang Naga, tampok ninda manlain-lain na aktibidad. Kabali na digdi ang jobs fair na pinagibungon niya aldaw sa LRV Pavilion. Susuki Dr. Alex Nabarosa, ang presidente kang Biscast, ang jobs fair na ini ang sarong paagi para matabangan ninda ang sedamang estudyante na naghahanap ng trabaho. Alagad bukas man subot ini sa publiko, urog na digdi sa Syudad kang Naga. Nakulang pasalamat mi sa mga sa Metro Peso, sa yung partner, sa Kamsur, employment, sa mga companies, sa mga agencies na pikpul mi ang samuyang resources just really para makabangon kita sa pandemya and then masuportaran tayo itong sa tuyang mga graduates. Bako lang itong, siyempre ang priority mi si mga graduates mi, pero we are extending this to the public, general public. So gabos na taga
Managa in particular, and the whole of Bicolandia. Idinagdag pa ni Dr. Nabarosa na kasabay kang pagsilibrary yumaswot ang sedang pagtawning importansya sa mga naggraduar sa saindang kolehiyo na padago sa nagsusuporta asin sa mga employers kang seda mga dating estudyante. Bilang panduwang college president kang Biscast, sa iyo man subot na pinagmamaigota na marealisar na maging sarong State University ang saindang kolehiyo. Ako, I'm just very grateful for the opportunity given to me as the second college president of Biscast. I'm trying my best really to pull the school towards its highest destination, which ultimately will catapult this institution into a state university, which will later be called Southeast Asian University of Technology. That will be always my tall order for the community to really aspire as one and really bring them to the top. Sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.